Tini Tipra Mothani 48 Karamchorani Monu Sulingta sector bai khopjak, Monu sector bai khopjak. Salthang Jamisora, Jami Twisa. Tini para para nogo nogo thanani bagwi Tipra Motha, TWF, YTF jotoni milei chwng tini nogo nogo himlainai. Nogo nogo himlainani ortho khe chwng chini jara voters, jara chini Tiprasa jara tongnai rok borok bai chwng gwdalnani. Rajyoni je poristiti bortoman bwskang 2023 Bidhan Sabha nirbachon khub gana tongo. I nirbachon no bwskango twi no chini nogo nogo thangnani. Chini bwskango ektai lama abo khe Bubagra. Bubagra no bwskang tonwi Greater Tipraland manya khe Tiprasa rok thangya Tripura hago. Tripura hago chini rajnitik songkot, samajik, orthonitik sob kisu chini songkot kwlai thangkha. Aboni muktini ektai lama wngkha abo Greater Tipraland. Greater Tipraland nogo nogo pirnani bagwi, Bubagra no phan rwnani bagwi ebong 2023 Bidhan Sabha nirbachon no kwplai khainani bagwi Tipra Mothano abo chini borok rokno, voters rokno chwng kok tongnani bagwi tini chini nogo nogo himlaimani program. Abo tini sudu aro mangya, prai sapta kaisa wngkha tabuk. Bibinno VC level e, bibinno vote level e abo choli tongkha. Ebong tini khe Jami Twisa wngnai. Abono chini kok bwskang nirbachon ni bagwi ni chini tini tang batang abo nogo nogo. Long live, long live. Tripura haste Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Oi takhuk song phaibai di. Phaibai di, phaibai di. O bukhuk song phaibai di. Phaibai di, phaibai di. Phan nangkhe phan rwnai, twi nangkhe twi rwnai. Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bibhinno party thika, chwng khaimano no bubagra hamjago. Hamjakmung tongwi chwng khana muchung khai se. Eto bosor chwng bai jagwi, bari jagwi chwng bibhinno national party chwng khaikha. Tobe chini kopalni birman, tei chini Tiprasarokni obostha je arai bai arai. Poriborton wngya. Sorkar poriborton wngo, kintu chini Tiprasarokni bhagyo kopal poriborton wngya. Orbai bubagra sago, tobe eto bosor je prai 73 bosor je chwng thwngjakmani oboni ekmatro karon wngkha chini bisingo unity thansa kwrwi, chini bisingo kok thaisa ba kathalimung kwrwi. Orbai bubagra sago nok bwskang 2023 o nok kathalaiwi nok jodi thansa wngwi jodi choba khaikha hwnkhe chini je sangbidhanik je odhikar tongmani obo chwng manwi mannai. Nok jotono sai mano thangnai TUJS ni amalo 1967 sono je chakri chanai gudok janai joto thansa wngwi thansa wngwi bo tangkha chwng ADC jora mankha. Tabuk o jorago gari kwrwi, lama kwrwi, current kwrwi, technology kwrwi, internet kwrwi, o jora se bok thansa wngwi mano hinkhe tabukni je i new modern generation o jodi chwng thansa wngkhe chini odhikar chwng mannai. Don baino bwskang election sakango nokno kabangma borok, kabangma kok sanai, kabangma prolobon phunuknai. O jorago chwng jotono bwkha karak bubagrani logi ma rwnai. Doyong. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Para para berainai. Berainai, berainai. Para para berainai. Berainai, berainai. Lama lama hemlainai. Hemlainai, hemlainai. Bwskang 2023 election ni bagwi lama lama hemlainai. Hemlainai, hemlainai. Para para berainai. Berainai, berainai. Long live, long live. Long live, long live. Long live.